Kalua. Tuak. Tuak. Tu sini, sini. Hah? Nak capek nyepik. Langang tu tanah tu. Makan. Oke. Itulah. Apa ya? Hah? Yo. Hah? Hah? Putuih, bilang ni putuihnyo sawah ko. Hah? Model duo tu sawah tu, iyo rancak. Matang ka situ nyo. Itu api makan hari tu, ya. Pondok tu, ah. Dua majadi siko. Yo. Nak makan cindu, eh. Siko salah. Salah, salah. Talanjang kah? Hei, buka, buka. Ya, buka tak? Buka, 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 patang. Pai. Ateh. Oke, ka bawah, ka bawah. Taruih ka bawah. Indak dinyo tu ndak amuah cari lah. Patah ateh lah. Hah? Kak lah lah. Patah ateh ah. Patah ateh. Yo. Si Jep lantak yo, Bi. Cabiak lah. Tasikoh sajo. Dulu kijang tu. Kini babi lah. Hah? Kau tibo buka anjiang lah. Hah? Mandoan. Awak telepon ni pakai di sini, di dahen. Apa nak buka? Nah, kasih koyak enak, Wan. Ya. Awak tagak sini lah. Telanjang lah ni, alah, alah, duduk kan. Iko lah talambek doh, buka anjiang. Ha, urang lah salasai buka anjiang, buka anjiang zaman tu. Buka. Iyo. Iko, iko, babi. Wai, wai. Taruih. Siap, siap. Siap. Hai, hai, hai. Bel, bel, bel. Dibunuah dia, kira. Dibunuah dia. Bantuan. Anjiang dah. Ah, kecil ni ada. Asli je nak kena. Macam dia sama lirik. Ah, jadi kau. Hah? Ini kurang gagah, aku harus masuk stik kan. Hah? Anjiang tu dia segera lah tua, anjiang tu sedang dalam panek. Bukannya sakit. Itu ciri. Anaknya dulu. Enam anak ni, tinggal duo. Tino tu nak.